Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Assalamu alaikum. Imbe chileti nyasa igongo la atilo kutangadi government officials wangadi gana chiyao ni ela bagitini ya kuwanganya. Madam Aisha amene muli IMP komanso deputy speaker amfumu athu ndi akuluakulu sa DC mumve kuti ulemwano mulandire. Pali zuwa likupeteka ndiye kukadyafa nawo iyi ayi mawu amene mwalankhula ndi amene kuthokoza IMP zaima mimi hapo amene watufuna ndi athokoze chifukwa pachakudya palibe ndale, pachakudya pangali ndale. Anabwera masuku atatu apitawo uzanena kuti kwathu kuli njala yopsa kwambiri mutithandizeni chakudya. Ndinawuza akomishona ndiye panali madeti tipangatioti kumana tulunga mobe panali tite awonso IMP sindikukondwa mwina pangama kutwakuti sindikukondwa singalende kuti banji mkwakula toncho salati akuogoya ndiye chalankulana apresidenti kudziwa lero tili pano. Mulungu akudaliseni ziko kwambiri. DC mwana kuti amatikomera mtima ziko kwambiri, matikomera mtima sita kukomereni mtima. Ndi ntchito yathu kupereka chakudya ngati chakudya. Sinkhali yokoma mtima. Ni ntchito yathu yopereka chakudya. Komanso mwalankhula mawu akomishona mawu amphamvu kwambiri kunena kuti ku Blantyre ndikulankhula mitu yokhaokha kulipisa chedu. Ku Blantyre munayamba koma mwayimisa chifukwa ena akulemba mayina anthu oti alandire kusiya oti alandirewo ndiye bati mwayimisa. Mukatero inunso mukulakwa kwachenapo amene akulemba mulakwikawo mupite mmakomo mwawo akuta adya. Amene asakupasidwawo ndi anthu ovutika kumangobweresa mayina awa akupanga za utagali ntchito yawo kuthamangitsidwa. Musungiranji anthu amene akuononga ntchito chifukwa njala ndi yoopsa. Ulema bwanji anthu olakwika anthu enieniwo alipo malayi mulangati masewelesa atu ntchito. Mulungu akakupasa ntchito igwire mokhulupirika ngati iyoyo munthu ifetu tili kujano timalira minjalaso mama we salawe katimukanjera njala yopya adamu tukamuna usinukuwadanda limanyilete tasika basala kogoya. Ndiye tukupempheni akomishona nsanje tukaronga kona kuchinji makanso mwanga tikuli anthu amene akumasewelesa malembedwe anthu mwakupira ninjala mayinawo tipaseni kwanza kama kupira ninjala kama tukanatuwina ama tukana president niwalipe mudye holiday ukhala bwanji holiday anthu akupira ninjala zombeka iyayi. Ndiye mela president alikalikiriki ine kalikiriki ndiye wina so official ngoma I cannot come on holiday. Iyayi bali zina tizisekelana zina pa moyo wa munthu okasekelana iya njala yoopsa ndiye amene akublantyre kuti mwatula pano
usana mawa usana ade maina wa mpasi maina wa msaliso kila ataika kagata hiki IMP mnapepa fedeleza wewe mundu wanga ndiye no kwa kwa baguru ndiku pasali ena alandira pakali pano titukoze kwambiri adodima ndinosa nemuli pano mulungu akudaliseni mukuyenda siku ndi siku mukutulula mayina koma mukupita ntchito gwirani ntchito Allah subhanahu wa ta'ala akudalisani gwirani ntchito kuna kulikonse izi ndizofunika ndiye ile pano mawu anga ndongoti titukoze mulungu kuti watipasa moyo tabwera pano tigwire ntchito kuti anthu alandire chakudya amene salandirawo osati tinagawa kale iyayi sikungochonga kuti tinafikapo koma anthu alandira mokwanira ndiye pang'ono sikuti osakati siku limodzi olomvula ikamabumba simabumba paliponse koma chimene mulungu atipasa ndikumathokoza ine ndingoti mulungu akudaliseni tigawire anthu chimanga kuti azipita dzuwali lakula sikomo Chabwino pamene walemengezeka to a right honorable the vice president asiriza kutira mkula uthenga wa chilimbikitso chimene chatsala ndichoti tipemphe a commissioner Charles Kalemba komanso Mayi Maria Joseph bwana mkubwa wa boma lino yakulaku ena naona honorable MP mwima mwalondolera aziki malo kumene ikhale ndi presentation kuti tikapereke kwa anthu mwachitsanzo chabe akanagawa mpaka nangwatauza ndisakuti komasa kopita kabwira chite imeneyi ilera lina choncho ndiketi pamene tiwazi tokolele ichi ndichimanga chomwe apereke kwa anthu amene akusowekera chakudya ndipo chimanga si chokhacho chambiri chili m'maklasimu chimene anthu onsewo ali pano alandire andulaga wirezi akayenzi aweza hardson akumbolera azikaliza kunewa yambene alandire kutokera kwa mamamba kwa mbili imani wambo ode waliza atuma vice president kuditika Right Honorable mambo watu wabatari
mbele angama ulimwao anasiana alangulia ngoma imashika Sachira jamai. Katu mpira. watekala ku mambo kwa batali famili maingia mambo VIP kuti ile pamene this honor right honorable Dr. Michael Kuti, Vice President of Republic of Malawi, akubwera kuzakhala pamalo pawo. Zikoma kwambiri Vice State President. Pakali panopa mundilole sono ndiwapemphe Sheikh ajana libasira pempero. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.